nahon chamna umsah tai ding, chamna um tai tai hen tia, naha napeh uva pan nalah jeng u toh kilou doh tan. Jiribam langa lamkai ho hin. Ahi thei la lungset tah in agreement adu da tiu a, pet kei ve nang sign nabolsah got leu. Ahipoi na koi chu ba sum masanga jam ngam dam. Sum nanei uve kati na ahipoi. Thil chi dan hi khol i khol adih thei lou ahitai. Nami nasao dong masa louva, public mi thu la louva, nahon hitia lamkai hina power namanchah uva, peace agreement soi na kakai u chu. Chu hi kasei thupi pen, no, vel vel a kasei jong nangaidam un. Hello, sopite ho nabonchauvin nilhah pha. Damdam deu katahsan e na. Ipi jongle tukah lah hi kei jong kadamlou jeh in, kakong nat jeh in, imacha hoilai jakai vlog adu da, thu le la hong kan laman pon hitia hi home rest kabol jeng hin na. Ipi le kakipah e, kei jong kadam jing nai. Nahon jong nana het nom diu, nana ngalel diu katahsan in, mi banga news phong, thusoh phong kahilou vangin. Tuni kho chun Jiribam lang thusoh khat ina musoh kei diu katahsan in, Jiribam a peace agreement um kit tai. Peace sign akikai tai, ti pa hi. Ahethem lou ho, ahilou le ahe nailou ho. Chule ipi jeh ham ti pa chu chomkhat hin sei diu hin tin. Chule hoilai mun ham, Jiribam lang ham, hoilai gam ham, ahechen lou vang tamtah um kit in sign kibolna meeting anei nau kho. Atah ham tia kakhol le le le, atah vang chu ahi nai. Kaga sei nom pen chu. Ipi ati le, hibanga thu le la boi ja. Jiribam lang jong hibanga gimnei tah a hung boi a. Sopi ho chun peace agreement sign aga kai u ham ti pa hi. Lungkham um tah hin na. Kei jeng in jong tuchan in kageldoh thei pon. Ale gal neilou ihiu ham. Ale athilou ihiu ham. Gal umlou ham ale masanga banga normal a um ihi nalai u ham ti pa hi. Geldoh thei, geldoh lou ding, geldoh lou ding tin cheng kageldoh in. Chu ipi ham iti le. Soi kakai ho jong aga kimupi hong thinglhang mi na, eimi ngen mama. Amelse behseh jeng hitabanga. Hesoh genthei tah a i um lai tah uva amahon kicham ding deina jal a soi kakai u chu. Apha nai hijongle alangkhat a igel kit le. Koin asol uva, mipi kinom, mipin asol ham, amaho chama ahilou le, lamkai, amaho organization sunga, kivaipohna sunga lamkai chengin, chin nang kakihoupi nang Meitei ho chu, chamna soi hin kai tauvin atiu ham ahilou le. Kuki chate chun isol lou ham na. Naisai lou, isol naisai lou tu. Hiche eiho hi gam tum del ihiuvin ipi jeh a, hitabanga chu, amaho koi nganse lou a. Hitabanga chu agu agal a meeting anei uva. Chamna soi akai u ham ti pa. Tuni nikho a ahung kiphon diu kanom in. Nam thu kahin sei ding ahipon, lungnatna thu kahin sei jo ding ahi. Ajeh chu kei jong public mi kahi jeh, kapunan na. Jiribam thu hung kiche nailou va, Jiribam langa Hmar, Kuki, Paite, Thadou adu da. Meitei toh chamna um tai tia thu hung kiso kit. Among mong a ipi ta jongle. Ipi na ngaito uva, hitabanga chu lamkai lang hon. Chamna naga bol u ham, chamna naga sem u ham, meeting a naga jao u ham ti pa hi. Mipi ho nan hetsah diu. Clarification nan bol diu. Dei um lheh jeng in imacha kahilou vangin. Apuna alungna dimset jeng hin het nom u le. Nanghon. Ipi na kila uva. Ahilou le. Na damsung uva na nopsah nang diu khat na boldoh peh got tam le kihe lou. Ipi lung na gel uva hitabanga chu. Soi naga kai u ham. Lungnat um lheh jeng in phatah in ngaito leu chun totna hitapon. Gal hi kum khat le ti lang in do ahitan. Hichea chun niseh a front line a peng peng kap kap ang um nalai u ahin. Mo ding chun gelpeh tau ngam mo ding beh chun. Alangkhat a mipi jouse hin. Tu dinmun a hi thina manna thu ijah kha lou vang uva. Kipuna soh kei hin na, amun amun a hin. Kikhol jing, kikhol le le ahin. Chamna um nai mong mong lou hin. Ale ipi dinga chu Jiribam lang chu. Eimi gam hita lou ham, ti pa hin mi tamtah aphun sau sau tan. Alou thei lou a phun di mong kase ne diu mong lamkai ho jong chun. Ipi jeh a chu Peace Loving Committee adu da peace lekha ho chu soi naga kai u ham. Mipi ho het dingin hung phong thei lou chun na, koi nam koi nam jong lou. Deisah. Aum behseh jeng. Chule, ipi le, aphalang panga hung sei kit ing katin, abang khat chun ahin sei le, Assam lang Cachar District, Assam lang, Assam mun langa bou, chamna thu aga sei u hin, Manipur a eiho boipi ding, Kukiland langa eiho boi ding imacha nat phapoi amaho sign kai chu ati kit uvin. Ahivanga lekha kiso chu ivet kit na le Jiribam kiti kit ahin na. Henge akihounau mun chu, Assam lang, Cachar District lang hi maithei, ajeh chu Cachar District lang vang ahi nai kit nong kahei. Ahile ipi jeh a Jiribam SP jao thei ham, ipi jeh a Jiribam sunga Meitei bol thei CSO lamkai tah tah, police officer ho ga jao ham na. Hiti chu Jiribam jong chu Manipur in ala in. Aning khat na Kuki te kicheng, lailung a Meitei te kicheng ahi. Hijeh a hi lungset tah in tabang a, na mi na sao deilou, mipi deilou thil ho hi ga bol da thei lou chun na bom behseh jeng in na. Ti mong mong na gel uva, nahon hitabang a hi suhsah khonung ding gel chen lou a. Nangho gel a chu peace sign kibol a ahile Jiribam a bazar kikai kit thei mai thei, Meitei ho toh lungkhat thakhat a kium kit mai thei, kithi be lou ding ham nati u ahin. Henge apha nai chong chu na. Khatvei lunggel ahi nai. Tua chu genthei i thoh u ahin, lhaijat ham khat ahi. I thoh nau chu mohseh hi kit ding. Meitei ten la gu ga la i tha tho tho diu eimon lou, eimi hon imacha kilo thei lou ding. Mi la hon phatecha khosung veng sunga sepai um ahi ta jongle, chance i lah uva hiche kah a hiche hon ipi pi kingaito thei ham ti pa hi. Jiribam lang mopo lamkai ho chun gel leu chun, Lamka lang mi ho hi nom den, avah uvin, aneh uvin, adon uvin ti hih uvin lang, mi ho hi koima hi apang lou um lou, gal le tol a. Mi jouse hi Lamka lang a ga kisei le, left jong kina le front line lhung chet chet jiu ta. Tua boina pen a Jiribam lang hi ipi jeh a nahon ipi thu mong mong ham la kihechen lou na. Hetchen lou thu kasei ahipon. Kihechen kit tho ahi. Jiribam chungchang chu masang langa na kasei khom u chu. Jiribam chungchang chu Jiribam a Kuki Inpi ho um chu lam lang khat a, Hmar Inpi jong um a. Seilhah thei chu lam kimu ngai jongle, Assam langa gu gal a na ga kihou u chu kadei poi tina thu ahi. Chule mi tamtah jong aphun pan tan, ipi mong mong agel uva Jiri langa mopo lamkai alen a lal luboh ho hi. Hitabang a chu, Meitei chate toh na ga tou khom uva, cha na don khom uva, ipi thu ipi la na sei uva hitia chu. Jiribam a lekha, peace um tai te lekha, press media hung kibol ham na. Kalung na lheh jeng kei jong. Peace agreement in Jiribam. Hitia tuin ka ga tho tho a. Lekha ka ga mu chu WhatsApp ho. Hei ha, mi ho chu sosang pai jeng. Ahung viral kha di chu ken, kana tijat pi kha ya, ka ga sei hi. I bai lo diu ham, eiho Jiribam lhang mi min tua, ui ho jong ho a, eiho kit diu ahitai. Ipi jeh mong mong a hitia peace agreement kibol hitam ka ga ti. Khat le ni chun eiho boi ding um poi, a meeting nei nau. U, Assam lang ahi. Eiho kiha kum pou te Manipur tong kha poi ti loi um uvin. Ahivanga aga sei chu phatecha i khol le Jiribam lang hi chamna umsah ding. Jiribam muna kihou thei talou jeh uva Assam langa ga kihou lhih ding tia. Meitei ho toh na kimuto thei le Meitei ho number jong na nei jing u tina hi chu lamkai ho hin. Participate ho chu vet na la Thadou jong jao, Paite jong jao, Hmar jong jao. Ajat jat jao, Vaiphei jong jao. Ahe ta hi be, chilang, chilai thu hi neokhat nan suhchet lou le. Volunteer ho hung lunghang le. Na mai kha deu lamkai hon na. Lamkai jouse ka dem na hi pon. Langkhat a, langthlang a mopo ho chu ka sei na. Nangho mitmo jeh a lamkai tamtah min tua noise deu. Ipi jeh a tu bang gal le tol khoh lai tah a nahon peace agreement a du dan a ga bol u ham tin nang, nen kou talou ipi nati diu ham tua na. Aten gel leu hen, Jiribam lang min ei pohnat pi dan dan u hen. Neo pen a sei dinga kei jeng jong hen, mi koma ka sei lou vang, chanam khat panpina ka hol le le a, gu gal a, loi le gol ho hen nang mun dang a kona hi jong le. Hitia chu pan thei thei a kipang chi ahi. Nahon, na mi na sa diu, na gel u hita, athi mang diu, ahilou le i gam u, achan ding na gel jeh uva ta chu agreement na ga bol u tam la kihe lou, lungnat um lheh jeng in. Sei sei ding jachat um in hi jong le, tu dinmun a hi. Ahi thei le bon, non stop a gal i kap got diu hi ti pa jong hi. Mi tilkhou leu chun ka nom in na lamkai lang hon mopo hon. Tua hi veve leu chun i thip pet noi hin agreement chamna lekha soina kai tah jeh uva chu amaho hin chan chan la diu. Bazar a hung tauvin aboi tapoi. Ahilou le bazar kai khom kit taute. Ration ima hung kilah un ahin ti mai thei in, Meitei idea sei thei ahipon na. Teng chun mat chan sa la diu. Ei tha kit diu masa Bosco loi banga chu. Mel a melset chu Jiri tui ei lhohsah kit diu, ei bol khel u le. Ei lunggel hi, i gam u chu i chan ma i chan pou le, Jiribam a du da amaho bazar chu kiphah dang a damsung in na. Tua Lamka langa um ho hin, Kangpokpi langa um ho hin, damsunga phai mu talou dinga mi kitep gam ahi ta chu. Eiho chun Jiribam bazar chu i ngaito ding set na chu. Jiribam a bazar kai hi jong leu hen. Lungthim neite hiu chu la, kihinsona thei tamtah um thinglhang lou a kona jong. Sanga chu lou ha bol kibol ve nang gal ha kam kam te tilou chu na mi na sa ho kipah diu ahi. Nahon chamna umsah tai ding, chamna um tai tai hen tia na ha na peu a pan na la jeng u ta kilou doh tan. Jiribam langa lamkai ho hen. Ahi thei la lungset ten agreement a du da tiu a. Bet kei ve nang sign na bolsah gon leu. Kahepoi na koi chu ba sum masanga jam ngam dam. Sum nanei uve kati na ahipoi. Thil chi dan hi khol i khol a dih thei lou ahitai. Ami nasao dong masa louva, public mi thu la louva, nahon hitia lamkai hina power namanchah uva, peace agreement soi na kakai u chu. Chu hi kasei thupi pen, na vel vel a kasei jong na ngaidam uvin lang. Navang na thou ve. Tu khang a i ngol nalai u le, kum 10 jou teng ipi ti diu ham, kum 100 ong ti da tau te. Bon wala Kuki tia min ahet soh kei u. Kuki chate, Kuki chate. Ngol ngap ngap hiu tam jachat um behseh. Tua thah beh a gal kap ding lunggel nei lai ta, nahon Assam langa meeting nei le ho ta gu gal a na kihou uva. Amahon na kou u tam, nahon na som u tam le kihe lou na. Ka puna behseh jeng, ka puna jia kan sei hi sopite ho. Lamkai hon nei ngaidam uvin lang, nangho ka dem ahipon. Nana toh pau chu ka dem ahi. Hijeh chun, ate chan, volunteer um sun sun chu kisuh lungoi uvin lang, athah beh a gal kap ding hin ngaito tai tai diu. Ti pa hi kan tilkhouna hi, imacha vang kahipoi. Nop leu nei hung vo kit uvin na. Mi hi agu a gal a kigo go jeng le melmate u hin. Chana idea jat jat asei nom mi hon het phah lou ahitan. Ate chan thu te nei mut te kon teng gel leu chun. Gal hi bang ngai nei uva, mi jat i thi uva, mo, asei thisan lon nau, ahung kichai doh de chu peace a. Le sela tua hi government nang agel pan pan hitan na, i gam chan diu. I kihop di dan ho hi. Er khel lou le. Hia chu government nang lhoh sa le uva i lhau ngai ahi chu lam. Gam tum i mu kah uva. Lamkai kahi ti hon lungset ten Meitei toh, kijamat jing hon, kihet uvin lang. Nahung kimat doh leu na thi jeng diu hin no, na mi na sa teu na ka tha jeng diu nahi uvin na, Meitei toh kihet to jeng nom le. Sum hi dei behseh lou dei, sum hi dei behseh jeh uva tua kum 100 val British gal na sat jou uva jong nop tah a kium nailou na tu na cha teu. I pu i pau te khang a bon min thi nang kol thum toh gal a kap mo uva. Tua brush nei tau le chang 30 val thun na thei. Lungset ten hung gel uvin lang lamkai hon, mipi lungdam dam ding na hin tong tauvin ti chu ka hung taona ahi. Ka sei khel nei ngaidam uvin o, sopite ho. Ponat val jeh a, adih lou vang kana sei kha mai thei hin, ka sei khel lou mal nei ngaidam tei tei uvin lang, ka sei kha ma lou vang. Chihna nei utin, kitilmetna nei jing ute. Ka kipah e, Kuki nampi damsot hen.